Be, sa lamisa, be. Sa lamisa. Ito. Gusto ka to. Ay, tita mong bingbing dun, be. Tanan, be. Pa-thank you kay tita mong bingbing. Ito ka. Thank you, Ate Bingbeng. Love you, Mumua. Uma na. Thank you, Ate Bingbing. Thank you, Ate Bingbeng. Love you, Mama. Happy birthday, ate. Aba, among handa ni ate. Happy birthday. Wow! Kain na na! Be, huyo pa be yung cake nga ra, be. Gandila, be. Alis ka! Si Manong nga tatrapak-pak. Mag-wish ka, Nay. Kahit sana umulan. Blue moon. Mag-wish ka. Happy birthday! Mag-wish mo. Ibutang ito ran. I-bless mo nila, ma. Ano nga? Tagpangagi nga bago mag-count. Kada. Tigat eh. Si Manong lang ang videohan ka ra. Det! Paano ikaw, Det? Ay, kakablaw. Okay. Itindihan na yan kulon nyo. Birthday girl nga. Blow and it, blow. Bless us, O Lord, and this thy gift is about to receive from the bounty through Christ our Lord. Amen. Amen.